Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat anggota grup. Hari ini hari Rabu ya, 16 Agustus. Besok kita hari ulang tahun kemerdekaan. Ini 7 unit ini mau saya kemas, mau kirim ke Kalimantan dengan ke Sulawesi Selatan. Untuk Mas Guntur saya kirimkan, sudah saya kemas juga, belum saya bungkus sama plastik ya. Saya kemas hari ini, kalau nggak hari ini besok saya kirim. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.